Awle, hi HWA President Pi Thangzoi a nih a. Thu tlawmte ka hang indawn nuom a. A le Pi, HWA President hi kum iengzam i chel ta a? HWA President hi kum 23, tukum chen hin ka chel ta. Kum 23 maw? Tukum chen hin. Aw, tuhin a tharin thlang ding maw? Aw, thar kan. 2026 a inthawkin 2028 sunga ṭhuoitu ding maw? I la tling nawk ngei kan beisei a. Chun thu tlawmte ka hang indawn nuom che a. HWA in hmalak dan i mi hang hril thei ding? Aw, hril thei ka tih. HWA hi Huon Veng khaw sunga HWA in kan hmalak dan chu, a pakhatna khaw sung kan sukfai a. A pahnina chun mithi in hi mani in ṭhahnem ngai taka mithi in leng ding. A pathumna a damnaw khaw sunga HWA hai damnaw an um chun kan ding ti hai hi kan hmalakna a na. Chun khaw sung hotuhaiin a ṭul an ti tina hin kan ṭhang theina na kan ṭhang hlak. A ṭha, a naw le, enkawlna chungchang maw, nunghak amanih, nupui amanih maw, law and order in kengkaw dan. Aw, hi tiang hin chu nunghak hai hi chu tlangval ti naw chun kan lak naw a, nupui hai hi. Kan lak tak a nih a. A zuk kengkaw dan tina ni lovin rorelna hin kan hang rel a, a ruol ruolin kan fe a. Chutaka hang thaw bika um chu khaw sunga hin nuhmei law um ṭha pal naw an um chun chu hai chu thununna kan pek hlak. Chuong ang chun ka thil kan thaw a nih. Val hai khun mi pek ma bak kha chu a dang chu kan thaw thei chuong nawh. A ṭha, i kha HWA President kum 23 lai zet lo chel ta. Experience khawm a hau ei hang ring ta a. Tuta term nawk khawm hin a tling nawk ngei hang beisei a. Hma tieng peia Pathienin ṭhuoi sien la che maw. Malsawmna tam tak dong dingin ka ditsak che. A tling ka chu tling ta naw ning a e, ka tling ta nawh. Aw, ni raw se kha po kha. HWA i Huon Venga Secretary Pi Remsangpui a nih a. HWA Huon Veng i hin nupui hi iengzat chie am in um, i mi hril thei ding? Mi 80 bawr vel kan nih. Mi 80 bawr vel maw? A ṭha, hi finance tienga ei hotu ni awm tak a nih Pi Khawli. Nupui hin sum hi a tlangpuiin kum khat sung hin iengzam in lam phak? An dik chie naw khawmin, average. 40,000 vel chu a nih. Aw, a naw le in income source i mi hang hril thei ding? Lakh 1 chuong chu kan nei. Aw, in income na, iengtin am in sum in lam dan. Kan income maw? In lam dan. Membership fee kan chawi ang maw? Aw, membership fee. Chan hi kan chawi a. Pasal va nei le. Chun pension hai 100 kan chawi a. Midaran hai 50 an chawi. A ṭha e. Lawm a um. Nakie khan ei president nu chu interview ei lo hang nei ta. Advisor maw? Upa L.H. Thiek le Pu Zohmuanthang Parate, HWA Huon Venga advisor sin chel lai zing an nih. Pi Bawinu an hnik am? An hnik an naw? Peka inrim takin tirtirna i tir a, a chang le ei rau rak rak a. Kha ngai kha in thaw ding, in fe ding a nih ei ti a. Committee in rangin ko ro ei ti khawm a, se loin lawm takin an mi thaw pek a. Hi Huon Veng HWA chun thaw thei a nei naw a. A lawmna in hi tlang ka lawm an ti a. A lo siem hi tlawm te ni sien la khawm, vawisun lawm taka an mi hang pawm pek dingin ei hei ngen ni sien la. A hmasa taka nunghak Roslyn Thiek. Ramengmawi Gangte. Vawisuna lawmman ei dik chen fel ka hai po khan ni a. Committee pawl hai maw? Pi Siemkim. Committee hi, HWA committee hi a harsa am? An hoi maw? Vawisuna ei committee chu ei rel hai hi intak i ti um am? An tak naw i maw? A awlsam a hlun maw? Pi Margaret, i dawr hung maksan a hung tawp i ni? Hung tawp maw? A ṭha. Tlangval in thingpui an sem mek a nih. Keima u ro hung lo ma. Pi Ramtling hmai scooty thar nei a nih a. A doi na. President ni sien la. Pi Thangzoi, Vice President. Pi Ruthi Kungate, Vice President bawk. Post pahni. Ei ṭhuoitu team, upa dan huan ka pek ka ring um lei. Mi pal chau thlang ding ei ti ka ring, ei ti kan. Secretary Pi Remsangpui Songate. Assistant Secretary Pi Lalthanzo Vankal. Pi Khawli Songate, Finance Secretary. Pi Siemtling Vankal, Treasurer. Information Secretary, Pi Hlimi Khawbung. I lekha hai ka lo en ro le, ka ei hril dan ding an hril ta maw. Kei hung ti phawt ka ta maw, in la hril naw ding chu ka naw. Kei hung ti ka ta, in hming seng ka hril in ta. Chun, kum 2026 a inthoka 28 sunga Hmar Women Association Le intiemkamna ṭha takin an lak a, mani tam sengin HWA inawp dan kala ka um chun keiin a mawphur ka tih an hang ti tak a na, a intiemkamna ropui tak a nih. Mipui le Pathien hmaa intiemkamna ang charin in ngai a, indik taka hi dan bu, dan tlangpui zama um a, zawma fimkhur taka hnam ṭhuoitu ni seng dingin ditsakna kan hlan cheu. HWA meeting hi inhawi ti am? An hawi nasa maw. Hril ding dang a um naw maw. Ama i fat tu na. I sawl viu tam. He? He? A mi hmu pei ta naw le, ne sawl ta lo ta. EFCI Central Choir khan i ṭhang hman man ta. A ni a. Presbytery Choir chau ka sawn chia. Term hni zet maw. Ama hi ti, term hi zam i ṭhang ta. EFCI Central Choir member inti em em, alto thaw lak maw. Inti chapo lal hai khan ni. Inti muk lal. Ama hi kan nu, kan nuhmei a nih. Term 10 ka thawk. He? Iem in suong vawisun hin? Vawksa. Bu no iengzat am in suong ding? Fai maw? Kei 15. Vawisun hin hmel ṭha rak lo an thlang nawk cheu hoi bak a. Fai suong ding. A fel fel an mi thlang nawk a nih. Fel fel. Khawsung kha ta ngai tu. Khawsung kha ta bu sung thei ti tu mi fel naw ti thlang nawk dan ding a lawm. Fel rak lo hai, committee-a ieng hre lo hai an thlang nawk cheu a ni maw. Fel deu deu an ti an mi thlang nawk an ti. Committee-a ieng hril thei lo ding an ti an thlang nawk. Mei siam thei ta naw maw? Mei siam thei naw hai hi iem an ti hlak. Mei siam chak thei lo hai hi iem an ti kha zawi. Nupi ruol le min ang. Nupi ruol le min ang. Vawisun hin thlai suongtu ding maw ni zawi. Fatu leader ti ro. Turo, turo. An ni hi iem hi. Lo to u. U zawi ana mei siam chak thei naw. Hmel bak a thaw dan. Chak a ti maw u zawi. A chak tho a ti. Chung tlangval ni. Hung en tu, hung en tu, voi chi. Tlangval kan ni. HWA tlangval hin iem an thaw tak hlak. Hung en ro. Iem in thaw tak hlak tlangval chun. Fees kan dawl a. Committee ding hai kan ko a. Fees maw, fees? Oh. Fees maw? Oh. Iem fees chu, ngan naw maw fees chu. Nga maw in dawl hlak. Oh, nga kan dawl hlak. Chu iem. Ieng lawmman in hmu ta chu. Vawisun kan hmu ding. He, iengtik am in hmu ding? An in zo vel maw? Pu Robert le Pu Thoisang. Hun venga ding chun chu fatu laia ding senior pawl tak an na. Min ruoi an thaw phawt le an ni hi. Pahnam laibung khawm ni loin. Special-a invitation hmu hlak a nih. Thlai suong chu an hne saw hle a nih. An ni hi ṭhiekna Silam khawpungin kin an nei khawma, iengtik lai khawma an sawr hlak, an ko hlak a nih. Taima em em a, fatu sin thaw hlak an ni a. Hi vawisun khawm HWA haiin meeting an neina fatu in charge khat a nih. Vawksa hi kg iengzat am a ni hi? Kg 20 maw, nga tin thaw ding a nih. Nga kg 5. An fel hle a nih hi, vawisun fatu ding. Pu Zoya ruoi an bei ding a nih. Khawsung khata la tawr, khawsung khata dingin HWA hi tlangval sin thaw thei chu mi fel chu a ni ding a na. Ei hang ring zo bawk a. Khawsung khata hin kum khat sung hi in hi voi iengzat am i sir phak hlak a? Rawngbawltu tawp an nih, i pastor hai nek khawma. In khawm hi vel tam an fang suok hlak a na. Hi hi vawisun hin thlai suong khawm in ṭhang a ni hi. An hmel a ṭha a si khawma, tlangval ni reng reng a ni ti kha in lo hriet. Interview la zuk la nawk ei ti. An hmel siet leia hi fatu am an ni. Iem HWA hi a um. HWA hun peng hi inhawi ti viu am? An hawi in tina san tak ang su le. An hawi ka tina san tak pu je in hriet. Pu vong a maw in hriet ton vong lei. Pi Biam ti a ni aw ama hi. A pasal chu Pu Fima. Hun veng khawsunga ding chun hausa laia topper an ni. Nei lo, nei lo. Nei lo, nei lo. Election-a khawm ngir ding an nan ni, thaw nasa ding. Scooty thar khawm an nei a, in thar khawm an nei mek a nih. A hmel hi ṭha rak naw khawmin a lak a lak a nih. Hello. Hmel tieng chu insit um viau a, chu chu a lak a lak a nih ti kha in lo hang hriet. In buy one get one free. Committee hai nekin vawisun chu an ni hi an inlang rawl lem ding a na, an vang nei khawp el kawng khat a. Ama hi EFCI Central Choir member in ti em em a um hlak a na. EFCI Central Choir member in ti em em. Nunghak Roslyn a ni a. Tu hmu dingin am hi video hi. I nuom taka. He? Tu in am lo hmu sien la, i nuom taka hi video hi. Committee hai nekin an poimaw lem a, an inlang rawn lem ding a nih. A taima le taima naw le hi ka en thlak zing a nih. Zan tieng. Sina nuhmei Pi Lallawmkim hi kan poimaw vawisun in bu suong dingin. Hi. Committee-a inhril thei lo an nih an ti leiin tlai sung an ruot a. Sun tlai ka en hli tlai zing dingin an taima le an taima naw. An taima naw, vawisun chu chu. Committee an ṭhangtir nawk el ding. Ama hi EFCI member, Central Choir member ka nih, inti ngat a nih aw ama hi. A alto thiem taka sak hlak ka nih a ti chu. Pu Zoi, HWA hin advisor i ni an ti a. A ni lo maw taka. Advisor an mi ti pek a, zingkar kan nupui nu in. A poi deu. Em, U Zoi, vawisuna ei hme suong ding hi em? Ei phur. Ana, i hmel khawm hang lang sien la nuom ta ti. Huonveng khaw sunga VDP ni le HYA ni le active taka rawng bawl hlak a ni bawk a. A mawphurna hi a hne hle a nih Pu Zoi hi. A hmai a thup zing a nih. An lang, inlang ngam naw te hlem a thaw a nih, inzak te hlem. Inzak ngai der lo a nih aw mai. A rawngbawlna khawm hi a hlen hne hle a nih. Sizo hme pawk an suong ding a nih vawisun. Inhnik hle a ti maw U Zoi. An hnik naw chun chu chu i mawphurna an sang a nih aw. An hnik naw vawisun nupui ruolin an hang dem ding che a na. Chuleiin inhnik deu a suong kha i mawphurna ni ringawt a. Inzak te hlem a thaw hlak reng a nih aw, ama hi U Zoi hi. Inzak ngai der lo. Inzak hi hre bek lo a nih khawvela. Man la ding an na hi ka nghak el a nih, iem an mi gift ka ti a maw. Vawisunin cheng 3000 an dawng ding a na, chun Thangsuokun tlangva an ni na le dawng. Ama khawm hi a thaw ding tam tak um sien la khawm lawmman dawng ding a nih ti an hriet leiin a thaw ding hai khawm zam sanin hi lawmman dawng dingin community hall tuola hin a nghak el a nih. A nghak dar 10 khan changkha an at ṭan a, tu hi dar 1 an ri vang ta a. Sun ni tlaka changkha at tum an man ni ka ti a. Ka thu kan suk dawng khawp el. Em Sangtawi. Sun ni tlak an thawl ding ni hi. Chang met ten la. Changkha hi na tum el ni bem. Dar 10 in an ṭan a, tu hi dar 1 an ta, an changkha at hi. Committee-a lut ro. Thaw ding an hriet naw le. Kha chen kha changkha at char char a tu hin. Bel a nawt sin thaw a ṭan chau a nih. Ama nu hi. Changkha at a sun ni tlak hun a hmang el ding am a nih ti le. Bel nawt tu hin sin a hang hma, a hang pu chau a nih. Thi va khi phone thaw pa khawm khi. A sawl le tang a ti. Lawmman kha, lawmman kha iengzat chiem in lak mi hril ta u. Envelope kha. In hawng ta. In hawng ta. Envelope kha in hawng ta. Iengzam in hmu, in lungawi tawk, in lungawi tawk tho. Cheng nu. In lungawi maw. Envelope an hmu a. A sunga khan a empty nal thei a nih. Kan hnik awm deu hi vawisuna fatu a inhne saw bawk a maw. Chawk ri, chawk ri. Eng naw ral thei a nih, an hnik ding dan khu chu. A thau le, a tak le, a ruol le, iengkim an pawl vawng a nih. Hnik hle a tih. Sui